Inilah kesemangatan para tim HBN di atas puncak Ulun Darat. Dengan status pencarian. Ya. Nikmati apa adanya. Biarpun sampai saat ini kita belum berhasil mencari Sartika boru Sinaga, tapi jangan sempat hilang semangat. Dengan ikat diri na hona gongseng-gongseng bersama indahan satonga masak na mosok di atas plastik makan. Tiap kali kejang di tangan. Beginilah sistem kami makan di atas. Beginilah cara kebersamaan kami makan bersama di atas gunung. Saling makan dari tangan, tidak pakai piring. Nah, indahan sian kudon. Luar biasa, HBN, luar biasa. Ikat diri sian tangan. Adong na pake adonan sian plastik. Adong sian langkop-langkop. Tuh, dison ma dipatuduhon da. Angka na hombar i. Tabe, tabe. Patop hamu cabe i bo, songon na langku halak on mangan. Posisi sore hari di atas bukit Uluan Darat. Posisi jam 17.15. Inilah situasi pandangan ke bawah. Ini belum puncak. Tapi ini belum puncak. Puncaknya masih di sana jauh, ditutupi embun. Nah. Lehon jo cabe jo, nga. Cabe, cabe. Naeng adong mangganti suara oba. Nga mulai habis. Baik, pudi muse do. Setengah habis dah. Memang sih. Cabe mendekati cabe. Oma. Sititi ma sihompa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tupa, ba godang ma pinasuna ke kamang. Tole. Sitangan, sitangan mangan, tu godang ma na masuk. Ah. Ndang adong. Molo didok ho lupa ho mamboan, manang na tinggal, hubahen tutu. Ne, unang dok songon i. Silitonga do mangan terakhir. Melos pe na maniak do nian i. Masak tong ma cabe. Oh, nian do, nian do, di si Gultom. Inilah tim pejuang, inilah yang paling capek dari tadi. Duduk, duduk. Nah. Ya, mulia ni ma baen Tuhan. Dok ia ma angka na mangalompa. Anggo ingat ho ya. Kebersamaan itu. Inilah salah satu kebersamaan di HBN dengan Mister Naga yang dari Limbong. On Sinababan, Sinababan. Sihotang. Ala adong miripna otik. Ah, nion ma Silitonga na marhahamaranggi na martinodohon. Adong Silitonga, adong Siahaan, adong Siagian, dang i? Tukang masak. On ma Silitonga tukang masak. Ah. Siagian? Ketu. Tambah Amang si Purba melila mangan nangkin i. Ndang sahat dope. Ndang sahat dope Amang si Purba. Jemput, jemput, pake aha, drone. Pake drone. Sa. Api na ni arang juga ni. Molo hurang pe sirana, baben na sorang do sira tabuan. Molo tung sala tallit pe hami, ba maklum hamu raja nami. Ope, nga butong nangkiningan on amanta Sinaga on ale, sai digulut dope. Tukar sangguit nai pe mosok nai na rohana tarhilala. Live aja. On ma nundangol haroa. Tok kolisang. Jadi. Baru acil mangan. Taruh mi masker, Bang. Taruh mi masker. Jejak arong do memang. Ini ketua kami, ketua umum HBN. Pengawas. Ini amang pengawas. Pak Drone. Ndang terasa nga tarloja. Ini dia Pak Drone. Minta ikan na niura do, Pokmi, sate padang. Ikan jair arsik, Indomie. Ini dia semua pemandu kami. Ini dia Harry Marbun. Iya udah. Masak seperjulu. Ame. Kene. Oke dah. Apina so na sarupa, adong do kiri, adong kanan. Nyotes benokku. Ini dia Pak Sinaga. Ini dia kasat kami. Simanullang. Hai. Dadah, Pop. Dadah, Pop, mi. Ayo, makasih deh tuh. Jadi songon i ma raja nami, gotil hamu ma siubeonmuna, molo tung songon i ma na tupa na boi tarpasahat hami tu hamu, balas ma rohamuna. Anggiat ma tu jolo asa on, ba songon i ma rohamu. Ndang berterima hamu, paboa hamu. Hurasahon ikan teri na i gongseng. Oh, baunya so panatik do. Dah, serius ni dah. Amang pengurus. Saok-saok atung. Saok-saok. Ale laku do do be. Amang Dewan do be. Amang Dewan do. Amang Dewan Purba. Nggak pernah tes ini dari mana? Ini dia sampai main drone. Yang meminta ikan jair arsik. Dohot na niura. Wah, mana dia bisa ngerti. Mie ayam. Sate padang. Pesan lima, Pak. Sini, Pak. Nanti kita langsung SMS aja ke Kapolsek Palibe ya, Pak Juntak ya. Karena pesan beliau SMS aja katanya ya. Iya. Sama soto. 13 kan. Puas sama ni, puas. Nanti bisa butong. Ini dia pemandu Situmorang. Bye bye. Alani malena do i. Hurip pumandok ko baba, hurip ina. Tinggal lapi amu ba. Abi baba i do. I do hurip pumandok so ke jamu do nang nikunya. Hurip to bye bye. Iyo tole do malera kan kebiasaan anak sa hata i bisudi. Asa memang kidiri anak ni. O ma, nga ro tulang, huseat ma. Seat. Manuk i masuk. Manuk tarboto na manuk. Bilang lang na ida. Aboyon, ala silalak dua manonton. Nang olo tembe. Nang olo tembe. Grup. Oh, ikut dijauhi ada sabu tonton. Tapi HP ku nga lobet ni. Oke, guys. Jadi songon i ma da. Dia pe. Mau selalu jauh lah saat kita tutor. Teman-teman, siap-siap ma da. Jadi songon i barang i. Nasi tak sorohon waktu. Muli hudon so mata bagus. Dua on jerigen on. Jerigen bodi, jerigen dua di. Dua di. Tuh ni orang sarung maniup. Sekarang pola mambuat video hita bahwasana songon dia hasilna. Jadi songon i ma jo. Ala naeng marhehe na uli ma na hami sian inganan on. Sai anggiat ma sehat-sehat hami pardalanan. Sehat na nidapothon nami di jabu. Ya, ito boru Hutabarat. Bawa do, boru do. Hutabarat, Pak. Tina. Oke, sudah lama ini. Nga godang manonton, alai ndang adong temi komen. Maklum ita. Oh. Oh. Ndang membuahkan. Darung termotor be, kita buat kan di Polling. Lagi pencarian dope. Oh, lagi pencarian dope lagi, na asa jelas. Menyisir. Iya, menyisir dope lagi, na di sana asa jelas anggota di sana inon, dongan inon. Oh, lo, lo. Abi, pamati.